Pa tsiku la lero mabanja ambiri akuvuta zedi sakuchedwa kutha kamba kanya matandazi bambo ambiri omwe akukanika kuwapanga control azikazi awo m'mabanjamu ena mpaka kumasowa mtendere kumene kamba koti analandidwa kaja komwe mamuna amayenera kukhala nako kulamula. Amuna otere ku psychology amachedwa ma handpicked husband. Mamuna amene nthawi zambiri amavutisidwa, kulamulidwa komanso kuopsezedwa ndi mkazi wake. Umamuna onse pabanja umagona pa chinthu chimodzi chokha komwe kuli kulamula, koma nzomvetsa chisoni palero achinyamata ambiri alandisa chimene chichimophweka pomwe akuzindikira zoti alandisa chikho mkazi atamera kale mano a extra. Video iyi ndapanga kuti tingowunikirana chabe maka kwa anzanga omwe simunakhale pabanjanu chifukwa ena omwe ali pabanja kale nkutheka palero alikale mmavuto awawa. Banja nzoona ndi anthu awiri, koma pali anthu awiri pena pali ponse pamafunikira lidala, ndipo lidala wa banja ndiye ndi mamunayo. Mkati timayenera kumukonda ndi mtima onse, kumusamalira, kucheza naye, kumuteteza ndi zina zambiri, koma amayenera azidziwa malire ake ngati mkazi. Komwe timatsata Baibulo a Efeso 5 verse 22 mpaka 25 ikukamba zoti inu akazi muzigonjera amuna anu momwe mumagonjerera kwa Ambuye, pakuti mamuna ndi mutu wa mkazi monga momwe Khristu alili mutu wa mpingo. Ndipo tikalumphira pa verse 24 koma momwe mpingo umagonjesera Khristu momwenso akazi ayenera kugonjera amuna awo mu zinthu zonse. Izi nzachiziwikire kuti Mulungu amakondwera ndi akazi omwe amagonjera amuna awo mu zonse. Palero amuna ambiri saziwa chomwe ali, saziwa za chimene chichi. Khulupirirani zoti akaziwa ndithu analengedwa ogonjera, koma vuto nthawi zambiri timakhalanso ife chiyambi chathu pa iwo amunafe. Umapezeka wapeza mkazi pa chiyambi kamba komukonda ndi kusamanzuzula zoyenera kuzuzulidwa, nkusamayika malire pa iyeyo mu zinthu. Inu mukudziwa kuti simufuna mkazi azifika usiku pa khomo, koma osamalankhula masiku nkumapita. Mumafuna mkazi azivala zitalizitali, asamavale mabuluku, koma pa chiyambipo basi kumangoyang'ana. Ingodziwani mwalandisa chikho chifukwa pakadusa zaka from nowhere nkungoyamba kuti ine sindifuna mkazi ovala zifupi, usamacheze ndi awo, usapite uko. Ndiye ndi uja amati mwasintha inuyo sinu mamuna wabwino. Pomwe chomwecho mukanachilesa nthawi yomweyo munalowa banja chinali cha simple kuchilesa. Mkazi to ali ngati ndendende mujatilelera ana athu. Gonana apa muzizuka kummawa kwambiri, uzinditere osachita icho awayi ukwayi. Amachizolowera chimene chocho ndi kudziwa malire ake, osati malire kuwayikira atazolowera kale. Ingodziwani panunkha utsi. Anzanga omwe muli achisilamu, Qur'an 4 verse 34 amuna ndi omwe amasamala akazi monga momwe amuna amasamaliridwa ndi Mulungu pa akazi, ndipo apatsidwa ntchito yowathandiza pa chuma. Ndipo akazi olungama ndi omvera mozipereka, ndipo akakhala okha amateteza zomwe Mulungu wapatsa. Mabanja ambiri lero akuvuta kamba kuti amuna ena akumachita kuzizimuka ngati muja momwe munthu achitira akadzuka kutulo kuti ichi mkazi wanga sakuyenera kutene. Chonsecho mkazi wawoyo wakhala akuchita chomwecho kwa zaka 5 lero nkumati izi ayi. Anamulekerera mkazi amayenda mmene angayendere kupita komwe angafune. Even mamuna asakudziwa kumachita kwayikika pa mkazi osatuluka nyumba zawo, asanadziwise amuna awo zoti akuchoka even atakhala mamunayo ali kutali chotani. Content iyi ndapanga kamba kamabanja angapo omwe ndakhala ndikuweruzapo nkhani zake zomwezi zoti mkazi wanga akumavala mosazilemekeza, akuvala zothina. Funso nkumati mwayamba kuona izi ziliti, ndipo zovala zothinazo ndi zaliti? Iye akungopanga zomwe munamulekerera kale zija sizachilendo ayi. Mkazi ukamamukwatira kumene amakhala paja pomayesa zida potobwanya mabatani osiyanasiyana aone lomwe lingalire. Ndiye pachiyambi chonchi chimafunika ndi changamu, chifukwa mkazi amakhala ali mu stage yolifunisisa banja ndipo amamva changu. Ukamuona ali pa foni usiku ndipo si umafuna mkazi aziteno, lankhula chimene chocho nsanga ngakhale usakufuna kuteno. Wamuona akuchoka osasanzika pa khomo, iwe imene iyi ndiye iti kundiyesa eti ndamva ukumayenda ndi wakuti uja, ina amene uja ayi akupanga influence ndi system iyi pokutha kwa chaka. Ndisimikizireni adzadzolowera.
ndi kuwadziwa malire ake akukhala nanu. Koma izizi kuti muzichite banja loti munazolowereza kale, loti amapanga chomwe akufuna. Mukangoyika malire achita kukufunsani kuti kodi inu imene iyi ndiye iti, mwatopa nane eti? Amaona ngati inuyo mwasintha si mamuna wabwino, mwayamba kubwera ndi zitopotopo pa banja. Mulungu anatikweza ife amuna zedi kamba ka udindo, mphamvu ndi kaganizidwe. Choncho tikalowa nyumba timayenera kukhala mafumu, osati kuntchito atilamule kufikanso ku nyumba nkumalamulidwa kumachita osamala khomolo ndi ifeyo. Ngati mkazi mukumusiyira chikho ichichi cholamula, amayambanso kukuonani kupusa, ndipo even ana akamakula nawonso samakulemekezani, amatha kukulankhulani ngati siwe bambo. Nanga se akumamva mmene mayi awo akuchitira. Munali kumaganyu mwatopa madzulo kufika pa khomo kupeza mkazi ali koenda, ndipo simukudziwa kuti ndikuti kumene iye ali. Ilili limakhala lachoka pa banja koma za masanje. Koma zonsezi vuto ndiwe mamuna nzanga. Besi tili nayoyi Mulungu sana angotipasa chabe, koma kuti izimveka ndi chonchi kamba kuti ifeyo ndiye ndi olamula, owina, opambana, odalisidwa, ayang'anili ndi ifedi oyenera pamwamba ena pansi. Vulani dzina ili la handpicked husband chifukwa kumapetoko umasanduka ulibe mtendere pa nyumba pako pomwe. Ndine Dini Studios nathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.